1, 2, 3, dan 4. Ayam jago ngitung anaknya. Bang Dedo jago, ente pukul tangkis sampai lompat. Bang Dedo jago nih, Bang Japar tandingannya. Anak Betawi, Bang. Asli, asli. Bang, yang namanya anak Betawi selangkah dua langkah pasti dia punya. Punya sawah tanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Belum sempurna jadi anak Betawi kalau nggak bisa ngaji ame main pukul. Lo kasih lihat contohnya. Bang, taruh sini lagi. Oh, bagaimana? Hah? Baik, Bang, kalau gini caranya, Bang, ya. Di sono kentang, di sini kentang. Ah, ah. Pikul ai bagi dua. Di sono nantang, di sini tantang, main kita main pukul berdua. Jadi Bang, abang punya kentang, saya juga punya kentang. Kentang sepikul iris masuk ke dalam kaleng. Abang nantangnya, abang pukul. Gua tangkis sambil meleng. Bagus kan ya? Wih, salah gua. Ayo, ayo, jangan mundur. Iya. Pok ame-ame. Belalang kupu-kupu. Tepok biar rame. Jago mau jago. Hei, ya, awas kaki lo. Ah, ah, eh, ah, eh, ah, eh. Hap, ah, awas lo. Ah, ya. Ah, ah, ah. Aku keluarin. Ah, hei. Ah. Gila sampah gua di bang gua. Napas dulu. Bang, Bang. tembolok bulu manjangan. Belinya di pasar Kuitang. Itu bolok jangan buat pajangan, mending lo jual buat bayar utang. Oke deh. Hei, hei, ha, hei, ha. Hei, ya, hei, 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 ya. Aduh, aduh, ah. Anak yatim. Sayang lo anak yatim. Tahu aja lo. Bagaimana Bang? Jatuh lagi ya. Iya. Kalau salah pakai bilang-bilang. Badan doang gede, tapi kalah. Kenapa lo? Gua bukannya takut sama dia. Guru gua Eko. Lo yang lawan dah. Bang, lo bukan tandingan gue, gue istirahat lu, gue capek lo. Lo menang sama dia. Nih Bang, jagoannya Bang. Jagoan saya. Oh, nih Bang. Nih, gua punya pantun buat dia Bang. Apa yang lo kata dah? Eh Bang, tang tang tang, tring teng teng tong tong tong. Apaan tuh? Pala lo kayak kentang, badan lo kayak beteng, muka lo kayak lotong. Bang, anak mampang namanya Bejo, tampang lo kayak kolor hijau. Panjang. Oke Bang, eh Bang, baju hitam tanah hitam, gua nggak tahu siapa namanya. Yuk kita di sini berantem. Tapi di mana ya permainan nih? Waduh, banting. Oh, makan ketoprak di pasar Mester. Kenapa tuh, Habis Bang? makan, habis makan nonton Tanjitur. Jawara abang sekali prak udah keteter jajan biji kendor. Lo tahu. Makan mulu, Wing. Bebe, Bang. Ada batu. Gua kalau kuat tuh curang amat lu. Beneran ya? Udah. Cukup. Hah? Ayo, lo pulang dah. Pakai ini. Bagaimana, Bang? Kolom kosong tolong isiin kembang kerape jati bertumpuk. Saat yang Abang Pite udah bukti di rombongan Bang Eki udah diizinin masuk. Eh, tar dulu, masih ada satu syarat Banyak lagi. benar syaratnya, Bang. Pergi ke pesta pakai sepatu, pergi beli make ke pesta adat. Kalau emang tuh Bang Engki mau diangkat menjadi mantu, ayo mendengar dia mengucap dua kalimat Oh, syahadat. kecil, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan apa pengantinnya? Pengantin. Iya.